1988. aastal olid Nõukogude Liidu juhi Mihhail Gorbatšovi algatatud reformid loonud nii palju vabadust, et Eestis oli võimalik kasutada legaalseid kodanikuühendusi. Käidi välja idee moodustada kommunistlikule parteile vastukaaluks laialdane kodanikeühendus Rahvarinne perestroika toetuseks. Esimeseks kodanikualgatuse proovikiviks said Rahvusraamatukogu kaablikraavi kaevamise talgud, kuhu kogunes tuhandeid vabatahtlikke. Ja see kaablikraav kulges siin minu selja taga, selle maja ligidalt. Tuli sealt Komsomoli tänava poolt, endise Komsomoli tänava poolt, ja keeras siit ümber nurga, paremale raamatukogu poole. Ütleme, iga meetri peal oli võib-olla kaks inimest, võib-olla ka isegi rohkem vahel. Osa inimest seis ka kraavi kõrvalt, vahel ei mahtunud kõik korraga töötama. Sest see oli nagu peale laulupidusid, ma ütleks, see oli üldse üks esimene üritus, kus nagu rahvas sai oma algatuslikult midagi teha. Sest see nagu kutsus ja mobiliseeris inimesi Eesti vabariigi taastamise või millegi sellise poole, mida võiks nimetada Eesti tagasi saamiseks. Sest kõik tahtsid Eestit tagasi. Sama aasta oktoobris peeti Rahvarinde esimene 3000 delegaadiga kongress. Nõuti isemajandavat Eestit, küll alguses veel Nõukogude Liidu koosseisus. Sarnased kodanikuühendused, rahvarinded, tekkisid ka Lätis ja Leedus. Nende aastate jooksul osales rahvarinde ridades tuhandeid eestimaalasi, kuid kaudselt puudutas see kogu Eesti rahvast